هسه احنا candy kitchen، يعني مطبخ الحلويات. Where are you? هاي القرية بس تسوي حلويات، ما تسوي You اي still شيء. in the candy section? هسه احنا هنا رحنا اكل حلويات. Yeah, candy kitchen. That's it right outside the front. Just have fun. هذا المدخل مالها. Are you in that هاي one? يسموها candy kitchen. We love you guys. Alright. Go inside. Go inside.